ragazzi allora vediamo un pochettino vediamo un pochettino seconda partita con la corona vediamo se riusciamo a mantenerci da fuoco ragazzi vediamo se riusciamo a mantenere la corona a Savix quello è proprio scemo tu sei scemo tu sei scemo cioè tu apri la cassa cioè ma scusami un secondo tu apri la cassa e vai a prenderti la roba e non ti prendi le mani ma tu sei fuori come un cocco o meno doni poi i dati di me tanta che mi gira una sigara eh tattarà tattarà io tranquillo in lobby e sta arrivando uno sbaglio eh sì scusa scusa no c'è scusi scusi davvero no c'è scusi no c'è scusi no c'è scusi no c'è scusa no c'è scusa no c'è scusa Si può fare L'ho visto fare Cazzo di elite Allora Bisogna corre Scegliere Salutare Questo che si poteva fare Però io lo devo andare Mi sembra tutto troppo sereno Solo 3 kill con 50 persone No, no, no Ti prego scusa No, ti prego scusa, non volevo Ho sbagliato Adorami Solo, che dico Eh, eh, eh Ma lì Cazzo Eh, eh, eh Eh, eh Cazzo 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 Allora, dato mi serve un po' di energia Quello che c'è No No Oh Ma cos'è successo? Ho trovato il buco spaziale No Vaffanculo Vediamo se questa mi salva Oh Poca Cavana Cazzo E N creo what I I I No, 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 no. Perchè scappi? Tu non avrà lasciato le zampe che vuole nessuno Sono a me mania E' incredibile Oh Guarda c'è un altro paio Non lo porto via a prescindere Solo per fare un disfatto alla gente Oh cazzo Qua c'è un po' di giro Oh Oh Filippo sono rimasto nella casa Ah ma tu lo togli anche dall'alto Non devo tenere che se lo molo qua E' facile E' facile Eh capite? Quanto illegale sta roba La devono togliere Perchè pure io sto diventando un po' fortissimo questa roba Va tolta C'è qualcuno qua sopra Vai fregare E' facile Fammi capire cosa volevi Aspettavo facendo i cazzi miei qua Sto cercando altra gente Oh pezzo di cavolo Oh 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 Guarda che bello ciuccia bello E ti faccio fuori anche a te bello Tri piano Guarda Guarda che bello Oh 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 Yeah Quella verga giugia Quella verga Scusa Che bella Quanto ne sono rimasti 20 No, direi che c'è la sopra No, c'ho tutto io qua Mi servirebbe in realtà Hai cosa Qua Che è Dissolta Anche quello è vero Anche quello è vero Io mi sono sicuro che magari Invece di arrivare ai 78 Magari ai 10 mici arrivate Ah, c'è il jetpack qua Il jetpack però Non ne faccio niente Io volevo la torretta Vuol dire che qualche stronzo è passato Ho preso la torretta E quella gli bastava Quindi vuol dire che ce n'è uno forte Quello in giro Può anche essere Che non c'è la data Scusa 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 Non volevo Non volevo Devo solo andare avanti nel gioco Cioè capisci Non è personale Te lo giuro Faccio un balletto però Ora muoio Sicuro Sicuro Perché poi con un spazio Così C'è sempre Che ti do lo mette nel culo Che cosa fai dietro l'alberello? Quello esplondo l'altro Coglione 17 bombe 17 bombe siamo Siamo a 17 bombe 17 bombe Vediamo un pochettino quanto arriviamo Siamo ancora in 9 10 con me Ecco lì Oh che cazzo no Mi sa ci fatto un guaglio Ha già fatto un guaglio Ha già fatto un guaglio Un guaglio grande Un guaglio grande Guarda che adesso lo so lì Ok Mi sono salvato il guaglio Tanto bellissimo Adesso Oh Porca troia cosa sta succedendo Non sto capendo più nulla Minchia regà Minchia regà Dove? Dove ciccion bellog ala bua? Eccolo Eccolo Con la seconda partita Io mi fermo qua Perché poi La terza È sempre quella che Te la mettono nel culo Raga E niente Prima vittoria che è fatta La seconda Cambiamo Mantenuta E adesso Direi alla prossima Bella regà Sparaba Ciao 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 Al prossimo episodio